Bhotani bethunani, bhotani, ndibuyile. Sivele ePasikeni ke, siyayazi ukuba bekuxakekile, bekuphethuzeliseka, bekuya le nale. Ndibuyile kodwa zithandwa zam, soze ndinidampe. Ndibuya nesifundo esitsha esithi isimo sentlalo. NdisenguMarhadebe ke ubhungane umthi mkhulu, ingelengele, ndlebentle zombini, mafuza afulele njengelifu lemvula. Bendithe kuni ndizonceda abantwana abangasatitshwayo, abantwana bayeka isikolo. Number 1 wam wokuqala lo ondingenise kule ndawo. Ndizonceda abantwana abangasayi esikolweni abayekayo ngeemeko ezibuhlungu, ngeemeko abazaziyo nezaziwa ngabazali babo. Umntana kucaca uba akasaphindeli esikolweni kodwa ubhalisile, akho mntu umtitshayo, akho mntu aka-athendi olusana. Maluthathe ke igqibhukhu likhuthale, libe curious, lifumane amanqakwana anokuthi akuncede nolwazi oluthe vetshe. Sinesimo sentlalo. Ndiye ndenze umzekelo ke xa ndifundisa isimo sentlalo. Ndithathe unontlalontle xa esiya emzini uthile eyojonga intlalo yomntwana othile eza kubhala phantsi. Ngoko engekaxeleli unontlalontle, uyalaqaze nje asibone isimo sentlalo uba sinjani. Nalapha encwadini uyasibona isimo sentlalo xa uyifunda incwadi. Isimo sentlalo siyayilwa ngeendlela ezininzi ngababhali. Inkqu le yendawo elenzeka kulo ibali liqhubela phambili isimo sentlalo. Iyavakala zithandwa zam. Uba ibali lenzeka efama, yilaa ndawo ezawuqhubela ibali phambili. Le ndawo kwenzeka kulo ibali, kule ndawo liqhubeka kuyo. Ukuchazwa kwezakhiwo zangaphandle nangaphakathi. Izakhiwo ezi sizizotyelwe. Kuchazwa ukuba yayingorontabile abahle ababetyatyekwa ngodaka. Uyayibona uba sisixelele kufudumele ngaphakathi kubaswa, kube shushu, kubaliswa iintsomi, kube mnandi, abantwana bozele, yonke loo nto leyo. Yonke incwadi ke inaso isimo sentlalo. Napha uba sifunda laa ncwadi kamonwabisi, siyalibona naliya ibali liqhubeka phaa. Siyasichazelwa isimo sentlalo. Siyasichazela, siyabekwa nje uba ukuchazwa kwezakhiwo zangaphandle nangaphakathi, ixesha eliqhubeka ngalo ibali, ingaba ibali eli liqhubeka kweliphi ixesha. Uchonga ezo zinto xa ukhangela umba wesimo sentlalo. Izinxibo nazo zichaza ukuba leliphi ixesha. Uve kuthiwa oomama babetshaya iinqawe zabo ezingombheka phesheya, ezo nto zinjalo, indlela babenxiba ngayo, babenxiba imibhaco, iinkciyo zabo, babe bahle. Yonke loo nto leyo iyasizobela isimo sentlalo. Ithini inkolo neenkolelo ezilandelwa ngabalinganiswa? Bakholelwa ecaweni ngabantu abathandazayo, ngabantu abathanda icawe, okanye uchazela ukuba ngabantu abakholelwa kumasiko nezithethe zabo, abantu abathanda izinto zabo bazilandelele izithethe namasiko ngendlela. Uyayiva laa nto, bekholelwa kuzo. Uyayiva? Ngamanye amaxesha ubume bendawo eliqhubeka kuyo ibali buduliswa zizinto abazenzayo abalinganiswa. Ngamanye amaxesha ke ubume bendawo le eliqhubeka kuyo ibali buye idule zizinto abazenzayo abalinganiswa abo. Kanti kwindima yexesha, izixhobo ezisetyenziswayo ziphuhlise ixesha elo liqhubeka ngalo ibali. Indima yexesha kukweliphi ixesha lakudala okanye lixesha langoku. Umzekelo, kuthiwa kwakusetyenziswa izileyi, kurhuqwa izinto, kubhekwa emasimini amakhuba, kubotshwa iinkomo, kwakuhlakulwa. Uyayiva phaa kuchazwa izithebe, kuchazwa amaselwa. Uyayibona yonke laa nto ichaza ibona uba hayi bo lixesha lakudala eli. Kanti xa ilixesha langoku, kule mihla siphila kulo,
ubone phaa ikhompyutha, umabonakude, imibane. Nase isimo sentlalo uyasichonga ulandela ezi zinto ndikuxelela zona. Masihambe ke simke ke ngokwisimo sentlalo, indlela kuhlelisenwe ngayo ebalini elo. Siyasuka ke ngoku wena uzawulandela zonke ezi zinto ndikubhalele zona ngasentla, uzijonga, unabe ke ngoku. Umxholo webali ngumyalezo omkhulu esiwufumana ebalini. Umxholo kubalulekile, ngumyalezo. Akanawukwazi umbhali uthatha isiba, athathe nephepha abhale, kanti akho myalezo afuna ukusikhuphela wona okanye afuna ukusinika wona, okanye akho myalezo, emessage afuna ukusijula ngayo. Xa ulifunde lonke umxholo uyavela. Funda lonke ibali uzotsho ucacele uba yintoni kanye kanye le nto ebangela uba kube kuyabhalwa ukuze sifumane lo myalezo. Uyafunda apha ekuqaleni uyogqiba ibali. Masihambe siye phaa kudina, inzala yamarhamba. Uyibona apha ekuqaleni isiza kodwa lithi liphela ibali ube ubona uba tyhinanku umxholo apha ndiyawufumana. Phatshwa kagadalala kwabantu abangamantombazana. Uyayiva? Hlukunyezwa yinto enintsi le nto eyenzeka phaa, ukuthathelwa amakamva ngokungenasini. Uyayiva? Umxholo ke uyahluka kumfundi nomfundi. Umfundi ngendlela ayifunde ngayo incwadi ayizuvakala njengomnye umfundi ngendlela ayifunde ngayo. Umxholo isenokwahlukana imixholo yabo, kodwa ibe beyifundile incwadi iyiyo, iyimixholo. Iyavakala? Omnye umntu asikajonge apha kuthambo lenyoka abone uba ootata abakhohlakeleyo nabangenasini kumabhinqa. Uyayibona? Omnye umntu asikangqale apha kuthambo lenyoka amyeke udina lo, aye apha kuthambo lenyoka athi hayi bo, ootata abakhohlakeleyo nabaphatha abantwana abangamantombazana ngendlela ekhohlakeleyo bengenasini. Uyayiva? Uyawujonga umxholo noba uvele ngakweyiphi na i-angle. Uyawujonga uqonda uba hayi bo, ikhona umyalezo sifuna uxelelwa apha uba bakhona ootata abanje basaphila. Okanye nanku intombazana ithanda izinto, akhona amantombazana athanda izinto, agaxeleke ezintweni ezibuhlungu ukuze umntu ade abhadle. Uyayiva? Engenziwanga nje nto embi kowabo ethandwa, qha ibe ngumntu othanda izinto nonyolukela izinto zangaphandle, agaxeleke kuzo zimtsarhe, kodwa ngobukrelekrele bakhe aphinde abuyele ezingqondweni udina, aphinde azophucula abanye abantu ukuze bangangeni kumgibe yena ebengene kuwo. Masiye omnye ubona ngenye indlela nomnye awubone ngenye indlela umxholo. Sisathetha ngomxholo ke zithandwa zam. Siyevana? Sithetha ke ngoku ngalo myalezo usebalini nangendlela obona ngawo. Qiniseka qha uba ibali eli lona ulifundile ekuqaleni, waphinda ke ngoku wayoligqibezela ibali, ulandele iziganeko zonke, uziva iziganeko. Iyavakala ke zithandwa zam. uFali, guys, inzima yekafali, abantwana bakafali ngabantwana abaqala isiXhosa kwa-grade 8. Khanixhiphuleni, khanigrebhe, khanibhale phantsi, khanizame ukuziphusha kangangoko. Please zithandwa zam. Ndinithanda nonke ke, khanisubscribe ke zithandwa zam, khanilike ukuze le nto yethu imiliseke, iqhubekeke. I-lessons by Mrhubata Maleni. Xhosa lessons by Mrhubata Maleni. Enkosi zithandwa zam, zawuqhubeka ke ngoku kakhulu. Zawuqhubeka kamandi, nizawuvala nezikolo, sizawuba kunye. Ndinithanda nonke ke, niva?